Hallmarked old gold exchange पर complete value। सिर्फ स्वर्ण कमल ज्वेलर्स पर। TNC apply. আনন্দ আর ভালোবাসার দীপ্তিতে গড়া সমুজ্জ্বল পরমা, ঠিক তোমারই মতো। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি নিয়ে এসেছে ডায়মন্ড ফেস্টিভ্যাল। 1 ফেব্রুয়ারি থেকে 28শে ফেব্রুয়ারি পর্যন্ত ধামাকা অফার। হীরের গয়নার মজুরিতে 75% ছাড়, সাথে হীরের মূল্যে অতিরিক্ত 5% ছাড়। পুরনো সোনা ও হীরের গয়নায় পাচ্ছেন 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু। সোনা ও রূপোর গয়নার মজুরিতে 20% ছাড়। পরীক্ষিত গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়। প্রতি গয়নার ক্রয়ে রয়েছে নিশ্চিত উপহার। এই বিশেষ অফার চলবে রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারির প্রতিটি শাখায়। উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া, উদয়পুর এবং পোলো সেন্ট্রাল মল, আগরতলা। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, সবার সাদর আমন্ত্রণ। প্রিয় ধর্মনগরবাসী, উত্তর ত্রিপুরার অন্যতম বৃহত্তম জুয়েলারি শোরুম আপনাদের প্রিয় রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি আসছে নতুন রূপে, নতুন ঠিকানায়, কালীবাড়ি রোড, ধর্মনগরে। হ্যাঁ, এবার ধর্মনগরে খুলছে প্রায় 2000 স্কোয়ার ফুটের চমৎকার বিশাল নতুন শোরুম। শুভ উদ্বোধন 15ই ডিসেম্বর 2025। শুভ উদ্বোধনী অফার, প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 700 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে সম্পূর্ণ 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে 20% ছাড়। এতেই শেষ নয়, প্রতিদিন লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে জিতে নিন 30টি মাইক্রো ওভেন। প্রতিটি কেনাকাটায় রয়েছে নিশ্চিত উপহার, আর থাকছে ফ্রি জ্যোতিষী পরিষেবা। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, ধর্মনগর, কালীবাড়ি road, power house quarter complex. সবার সাদর আমন্ত্রণ। Khulumkha, ang Suparna Jamatia, norok jotono no lamsogo chini tabuk suk jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaiyano tinini koktwma bokhorokrok. TTAADC haphangni luajijakma bai Maharani Gamaria amchaio kaisa pandani bisingtwi Maharani Sudaksini mungwi kwtal community hall ni holongthai kaijakha TTAADC CEM Purna Chandra Jamatia ni yagromwi. Manjakha EM Kamal Koloi, Jamatia hoda okrano khobwi tei kubuni adongrok. Ambasa mondolni luajijakma bai Demdum Kochusora amchaio khlaijakha BJP ni kaisa lukuthum panda. Manjakha BJP ni haste tangphang Bipin Debbarma, ex MP Rebati Tripura, Ambasa mondol achukphang Ajoy Adhikari no khobwi tei kubuni adongrok. Koktisal hor kuthugo Belbar VC amchaini Mangkanta Chomoni TSR camp ganao tongmani khungtham phalnok hor khamwi thapla sakha. Abo hai patimungni koktwma mankha hwnkheno tangsalo patimung thaibo thangwi sogwikha MDC Ganesh Debbarma. Tangsalo huijak koktwmani bisingtwi Mungiakami rail station o checking khlaiwi manjakha 10 kg sidi kwran. Manjakmani sidi kwranni hathio hathidor 1 lakh rangmari hai hwnwi no sakha Mungiakami thanani OC Sonesh Debbarma. Paithago patimungo kwrwngjak khoroknwino arrest khlaikha Mungiakami thanani police. Tripura Football Association ni acknowledgement manwi phainai TFA ni luajijakma bai C Division Football Tournament o thwngnani thangwi tongo TTAADC ni football team. Tangsalo kaisa kokthum panda khlaiwi o kokno sakha EM Suhel Debbarma. Amchaini MLA eba Montri Pranajit Singha Roy ni luajijakma bai Tepania RD block amchaio dalbidal development ni samung homung khlaijagwi tongkha hwnwi sakha Tepania Gram Panchayat ni Pradhan Ranjan Sharma. Tabuk koktwma sukrubwi. TTAADC haphangni luajijakma bai Maharani Gamaria amchaio kaisa pandani bisingtwi Maharani Sudaksini mungwi kwtal community hall ni holongthai kaijakha TTAADC CEM Purna Chandra Jamatia ni yagromwi. Manjakha EM Kamal Koloi, Jamatia hoda okrano khobwi tei kubuni adongrok. Kami amchaini lukurokni kokno uansukwi TTAADC haphangni bwkhaktwi swnamjagwi tongo dalbidal development ni samung homung. Abo hai kheno dalbidal kami amchaio swnamjagwi tongo kwtal community hall. Tangsalo kaisa pandani bisingtwi Maharani Gamari amchaio TTAADC haphangni luajijakma bai Maharani Sudaksina mungwi kwtal community hall ni holongthai kaijakha. Asolo TTAADC ni CEM Purna Chandra Jamatia ni yagromwi kaijakha a kwtal community hall ni holongthai. Aboni yagulo pandao kok sanani thangwi TTAADC ni CEM Purna Chandra Jamatia sakha, o kwtal community hall swnamthani 4 crore rang mari hai swbaijakhana hwnwi. A salo kok sanani thangwi teibo sakha, phan kwrwi twtwi phano, biyalni bisingtwi phano lukurokni kokno uansugwi abo hai khe samung bwtang yago naharjakha hwnwi. Naharmung kaisano chwng chini itihas, chwng bahai khe phainai generation rokno muitok khairwnani tei chini culture tradition chwng bahai khe promote khainani. Karon chwng kwbangma cultural perform khaini bagwi chini hall kwrwi, nok kwrwi chini amchaio. Bono naharwino chwng joto community no no, Jamatia ni wngthung, Debbarma wngthung, Tripura, Riyang, omo hai khe chwng alada alada community no chwng community hall tangnani bagwi chini ADC ni hoite chwng rokha. Bumung bo jani ja borokni muchuktwi khaikha, Molsom rok borokni Aipa community hall banokha, nini Inpoi banokha, Chakma rok borokni banokha, omo hai khe jotono jani ja history no teibo bwskango tobonani bagwi jani ja bumung rwui borok community hall ni mung pharkha. Hingkhe chwng chini TTAADC ni nahormung omono je chini kwmai thangjak laibuma rokno chwng kiphilwi tobowi haini hai chwng muitok khairwi chini generation rokno bwskang agorwnani. Tini chini fund shortage, rang kwrwi, hai phano chwng chini Tiprasani hamkhraini bagwi chwng samung tangnai hinkhe puila o community base chwng develop ma khainai. Karon chini community rok strong kwrwi hinkha hinkhe chwng bwskango agok maya khanai. Chwng agi rogo nukjago chini hoda okra wngthung, nini moyal panchayat wngthung, luku chowdhury wngthung, aswk value rwjaya. Gram panchayat ni, village committee ni chairman, member borokno se value rwjago. Phiyaba chwng borokno promote khaikha, borokno sonman rwkha, respect khaikha, tabuk chwng jepha jagao no chini hoda okra, chini somajpoti, karbari phangkha, borokno chwng bwskango front o rwui jekunu samung kaham tangnani yapri seo. Tini bo chwng chini hoda okra rokno songwi no chwng oro jaga samung kaham tangnani yapri seo. Total project cost wngkha 4 crore, oro jaga o 500 seated ni kaisa community hall wngnai. Joto community ni bagwi no 4 koti, 4 koti khe project cost romjakha. O salni panda TTAADC ni CEM Purna Chandra Jamatia no karwi bo manjakha Maharani Sudaksina Bwrwi Bodol ni achukphang tei tangphang khoroknwi hoda okra Biprahari Jamatia tei Molindra Mohan Jamatia, Gumoti Zonal Joint Chairman Lathindra Jamatia no khobwi tei kubun adongrok. Maharani Simi Boyarni kokthum, Chini Khorang. Ambasa Mondolni luajijakma bai Demdum Kochusora amchaio khlaijakha BJP ni kaisa lukuthum panda. Manjakha BJP ni haste tangphang Bipin Debbarma, ex MP Rebati Tripura, Ambasa Mondol achukphang Ajoy Adhikari no khobwi tei kubun adongrok. Bwskango ADC chongbari, aboni bagwino salbrum brumno hasteni dalbidal kami amchaio thangwi thwngkwrwng bodolni juda juda samung humung khlaijagwi tongo. Abo hai kheno BJP Ambasa Mondolni luajijakma bai Demdum Kochusora amchaio khlaijakha BJP ni kaisa lukuthum panda. O pandao kok sanani thangwi BJP ni haste tangphang Bipin Debbarma sakha, swkangni jorao CPIM 25 years thokogwi chakha, bisiba romwi thokogwi tongkha Tipra Motha. Borok Tiprasa rokni hamkhrai naiya hwnwi. Tiprasa rokni hamkhrai nai wngkha BJP haphang, abo hai hwnwi no sakha BJP ni haste tangphang Bipin Debbarma. बोलो भारत माता की, भारत माता की, BJP, BJP, Narendra मोदी, नरेंद्र मोदी, नितिन नवीन, नितिन नवीन, प्रोफेसर डॉक्टर मानिक साहा, प्रोफेसर डॉक्टर मानिक साहा, राजीव भट्टाचार्य, राजीव भट्टाचार्य, अंबासा मंडल, अंबासा मंडल, वंदे, वंदे। Bank swnamwi chwngno sudo chini bokhorokno phalwi chanani. O phalwi chanai master manokha o Rajbarini sodosyo. Bokhorok phal phalwi chao, abar kap kabwi Facebook o phai mukti khiklai kok sao. Ang proshno khlai tini media ni madhyome, nwng jodi Tiprasa jatini party hwnkhe nini dolo tini tamoni kubuni bosong borok. Karon chwng Bharatiya Janata Party chwng saimano, chwng sabka saath, sabka vikas, sabka vishwas, sabka prayas. Chini mul montro o, aboni bagwi chini dolo Hindu, Muslim, Christian, Jain, Buddha joto dhormoni borokno tongo. Chini dolo wanjwi bo tongo, Thuruksa bo tongo, Tiprasa bo tongo, joto borokno tongo. Obai khai chini borokno bibranto thokai tongo. Karon chini borokno thokai mang, thokai mang, sara jibon rajniti khlaina bagwi je chokranto choli tongo, chwng aboni joggo jawab rina nangnai. Norok ribainai de takhuk bukhuk, ribainai de 2026 o? আপনারা কি এবার যখন আপনাদের এলাকার মধ্যে তিপ্রা মথার নেতারা আসবেন, তাদেরকে প্রশ্ন করবেন, আপনারা দল তো শুধু তিপ্রাসার জন্য, এখন দেখি আপনাদের দলে বাঙালিও আছেন, মুসলিমও আছেন, ঠিক আছে, ভালো কথা, একটা পার্টিতে আসতেই পারে, নিতেই পারে, কিন্তু আপনার পার্টিতে দেখা গেল শুধু তিপ্রাসার জন্য দাবি। আপনি তো দিল্লির লগে চুক্তি করছেন তিপ্রাসার জন্য, আমার বাঙালি ভাইদের জন্য, মুসলিমদের জন্য কি দাবি রেখেছেন আপনার দিল্লিতে? কি দাবি রাখলেন তাদের জন্য? আপনার পার্টির মধ্যে কি নাই কিছু? Aboni bagwi o 2026 ni nirbachono o elakani borokno ang koboknai, chwng tai ta thokaijak sidi, jati bumung rinai, chwngno CPM 25 bochor thokaikha, Tipra Motha 5 bochor thokaijakha, o 5 bochorni pore tei ta thokaijak sidi takhuk tei bukhuk. Karon norokni vote, norokni odhikar, norok vote riwi BJP sorkar tongo de, norok prokrito bhabe jodi kebo development khaima kha khai, ekmatro Bharatiya Janata Party, ekmatro BJP sorkar, ekmatro Modi Manik Saha ji netritwe o. Karon Modi Manik Saha jodi ekmatro bikolpo lama je chini borokno bachinani ADC, non ADC, prottekta jagano development khaina bagwi. Khajani takhuk tei bukhuk song, chwng belai uanama singcha, buino agi thokai thokai hinwi khwnao, tabole raja proja rokbo thokai tongo. Raja proja rok si thokai kha hwnkhe chini borok bo jaga thang sinai, norok no sadi. Chini borok tabukbo onek jon borok raja maharaja khe biswas khlaio. Je borok no biswas khaio, borok se tabuk thokai chai tongo. Je borok regional party khainai chini borok bagwi lorai khaikha, chini borok kok thaisa bo saimaya. Jagadish Debbarma, Bijoy Rangkhol, omo hai khe kwbangma. Chini borok chini jati dophani bagwi lorai khai thanai rok, tini borok bo chup mangwi thangkha, saboni bagwi chup mangkha, o Pradyut Babuni bagwi chup mangkha. Tamoni bagwi chup ma ong? Karon o jaga bini kok simi cholo. Khumulwngni development ni rang, Shillong o tongwi building tisanani. Khumulwngni development ni rang, Dubai o berainani, America o berainani, London o berainani, o jaga se o rang khorok songwi tongo. Chini borok rok bagwi o elaka o norokni MDC no swngdi, o elakani MDC bo ta 5 bosoro 5 bar de phaikha o elaka o, norok proshno khlaidi, 5 bar de phaikha o elaka o. Norok bo obostha o tongkha, norok bagwi twi de nang, nok de nang, current de nang, school de nang, kuno kisu de nang, phano phaikha. Norok nukha o 5 bosoro, আপনারা কি দেখেছেন এই 5 বছরে আপনাদের MDC কে? কেউ দেখেছেন? একবারও দেখেছেন? যদি প্রমাণ থাকে দেখান। Ekta bo proman kwrwi, o 5 bosoro, 5 din bo phaijakya, 5 bar bo phaijakya, 5 second bo phaijakya. Abo se, abo vote ni rajniti ni bagwi, election bwskang kaino bwskango lupete mwkhra hai khe nukjak phainai. Abo hai kheno CPIM ni haste tangphang Jitendra Chaudhary tei Radhacharan Debbarma ni samung humungno twiwi bo kok sakha BJP ni haste tangphang Bipin Debbarma. Jutar mala kani berai ridi, 5 bosor norok chehra bo jagai ni sungdi. Tiprasa elaka o twi kwrwi, nok kwrwi, current kwrwi, masa mani tongmani norok nukya de. Ar aboni sathe sathe Jiten Chaudhary bai Radhacharan borok khai kuno kaj kwrwi. Actually borok kaj kwrwi tabuk. Radha Charan bai Jiten Chaudhary ni khai tabuk mela masa asugwi thampui rwna sara kuno kam kwrwi kha. O para rogo jodi kuno kisa samung tongkha kai, norokni ha tamnani rok bolong khoknani rok tongkha kai, mela mata khobor rinai Jiten Chaudhary bai Radha Charan no bolong khok ridi. Tore to, bolong hor jone to hokai sajang, mondol president bai oro block chairperson tongo, borno sai klangnai. CPM no ni kuno kas nai, CPM er kuno kas nai, tala oi melar mathe bose masi mosa martechen. আমি মন্ডল সভাপতি এবং মাননীয় চেয়ারপারসনকে বলবো, যদি এই এলাকার মধ্যে কোনো কাজ টাজ থাকে, জঙ্গল কাটা বা মাটি কাটার, এটা ওই জিতেন বাবু আর রামচরণ বাবুকে খবর দিবেন। তারা বর্তমানে কোনো কাজ নেই, দিশাহীন। বলতে বর্তমানে দিশাহীন। CPM agami 50 bosoro o Tripura o tei phailiya. Ang nono poriskar sai khlano, agami 50 bosore CPM কে আর দূরবীন দিয়েও দেখা যাবে না। ময়দানে থাকবো BJP। Poddo phul sara jibon tongwi thanai o Tripura o. Aboni bagwi chwng o ADC o jesa khai phano chini bororokno ma buchuknai, chini bororok jara lama kwrwi himwi tongo, jesa khai phano chwng poddo phulno ADC o sorkar ma tubunai. BJP no ekmatro prokrito chini bagwi unnayonni bagwi uansuknai. Modi ji Manik Saha ji no uansuknai chini bagwi sothik bhabe chini development kisa twlangna bagwi. Ang tei besi kok saliya, chini kwcham MP tongo, bo teibo nangmani kok nokni gana sai khwnanai. Ang ani oro ma pha soman tongnai ang kaisa no kok sai kwlangnai. আপনাদের কাছে আমার একটাই আবেদন থাকবেন, এইবার এই 2026-এর যে এডিসি নির্বাচন, এই নির্বাচনে আপনারা বিজেপিকে একবার সুযোগ দিবেন এডিসির মধ্যে কাজ করার জন্য। দেখবেন আপনারা কোনো আন্দোলন করতে হবে না, কোনো দাবি দাওয়ার জন্য কোনো মন্ত্রীর কাছে যেতে হবে না। আমরা ফার্স্ট প্রায়োরিটি বেসিসে এডিসি এলাকার জাতি জনজাতি সবাইকে আমরা সবকা সাথ সবকা বিকাশের মাধ্যমে আপনাদেরকে ফার্স্ট প্রায়োরিটি বেসিসে আমাদের প্রথম থাকবেন বেকারদের জন্য আমরা কর্মসংস্থানের ব্যবস্থা করা, যাদের বাড়ি ঘর নেই তাদেরকে বাড়ি ঘর দেওয়া, আপনার এলাকার মধ্যে ভালো স্কুল যাতে আপনার ছেলে মেয়ে পড়াশোনা করতে পারে তার জন্য আমরা English medium school প্রদান করা। এইরকম ভাবে আমাদের ফার্স্ট প্রায়োরিটি বেসিসে আপনাদের এলাকাতে যেখানে রাস্তা নেই, জল নেই, সব কিছু আমাদের ফার্স্ট প্রায়োরিটি বেসিসে আমাদের কাজ থাকবে। আপনাদের কাছে আমার একটাই আবেদন, আপনারা আর ভুল পথে যাবেন না। আপনারা সঠিক দিশায় নরেন্দ্র মোদীজি এবং মানিক সাহাজির হাত ধরবেন। আপনাদের প্রকৃতভাবে যদি কেউ ডেভেলপমেন্ট মানে করতে পারে, সেটা হলো ভারতীয় জনতা পার্টি, সেটা হলো মোদী মানিক সাহাজি। A salni pandao manjakha BJP ni haste tangphang Bipin Debbarma, ex MP Rebati Tripura, Ambassa Mondol achukphang Ajay Adhikari no khobwi tei kubuni adongrok. Ambassa ni simi Amit ni kokthum, Chini Khorang. Koktisal hor kuthugo Belbar VC amchaini Mangkanta Chomoni TSR camp ganao tongmani khungtham phalnok hor khamwi thapla sakha. Abo hai patimungni koktwma mankha hwnkheno tangsalo patimung thaibo thangwi sogwikha MDC Ganesh Debbarma. Patimung twi koktwmani bisingtwi saimankha koktisal hor kuthugo Belbari VC amchaini Mangkanta Chomoni TSR camp ganao tongmani phalnogo achomsa hor chwlai bachamani koktwma mankha. A patimungno khamwi thapla sakha khungtham phalnok. Phiyaba tamoni bagwi bachakha hor chwlai abono twi mungsa saimanya hwnwi sakha phalnokni nokphangrok. Hor khamani patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha fire service ni adongrok. Paithago fire service ni adongrokni chubachu bai yaphao phaikha hor chwlai. Abo chwngbo saimanya, horo bai 2ta somoyo TSR rok thangwi saikha. Nogo thangwi saio. Nogo thangwi saikha, hwnkhe ringkha borok ringmani borok bating rok thang maliya, hwnkhe chwngbo chuwak kebeng kalwani ba. Wansa ringma ba chuwak nungnai rok chwngna hwnwi bachajakliya. Phila sojaka ping pang thom jora ba 2ta bo. Hwnkhe bo bachai maliya ta. Olo sidawi thungmani dukan lak laksa laksa hwnkhe phaikha phaimani. Odek khamkha ta. Dukano ara hamna mutai sa kwrwi kha. Habwi maliya ta odek khamkha. Khamwi se, hwnkhe tobo ang habwi, bwsa nainai mani habwi mangkho. Sakung fuse rok kana hwnwi kari maliya ta. Manwi rok kaisa phano kari narwk maliya? Manwi narwk maliya. Bwswk malwngni khamkhano khoti wngkha na? Male prai 10 8 lakh hai tong ta mane. Mal tisajak. Thanda mane. Thanda rok tongmani rijak. Bobo hai rok wansuk je dukan khamani, nakhe bui soksa o kono kelankiri rok ni tongo nakhe. Nuk phaimo to hor bachajak hwnkhe. Dukan tei na Chini dukan ode khaksa se kham tongkha, a jora hwnkhe chwng. Ani gan gan to khamwi paikha. Ang to am already brand paikha, hwnkhe chini bo ode kham tongkha. Mani yar nar ko kon khamo kwrwi kha ba. Current tong la, current tar kham. Current tar bo hai lagan se choi krai nai. Current gwnangwi. Naisigi khamwi ma tongkha ta, hai sinja fridge tongnai naisigi ma khamwi kha. Tikhlainani kono chance kwrwi kha ta. Chance maliya. Pura yang bwskang se horong o kong tong hai khe chwng kono chance maliya tikhlainani. Omo bo jaga kwlai? Omo Mangkanto. Mangkanto Biswalpar ta. Belbari theater camp hwnkhe sino ta. Nini bumung? Santosh Debbarma. Santosh Debbarma. Omo bo PS bai khobjak? Radhapur. Radhapur ta. Nok hwnkhe to Radhapur kwlai do, chini mo. I think dukan hwnkhe dukan hwnkhe tong. Chomnogo tong. Total kaibwswk dukan khamkha na oro? Oro tinta khamkha. Tinta khamkha na? Je phai. Phai saliya. Bai sokwi borok. Oro sudu hoki sim se bwsa bai ma kwlai sini. Kun kun man. Oh. Pura khamwi kwlai bai borok hoki sim. Emne dugan duita digi rogo khamkha da oro thumjakya bla. Hwnkhe khobor phone bai no sahorwi bachai nai thika hor pura nangjak. Pura nangjak. Kaibwswk dugan rok khamkha aro? Tinta dugan kwlai. Tinta dugan. Nini dugan khe bo jikhla? Ani dugan khe iko mono. Tam dugan nini? Tong dugan, tong dugan khe emni je hoda, tamo khai joto manwi no motamuti manthogo oro. Bwswk malrokni khoti rok wngkha na nini? Emni 10-12 lakh rokomni khoti wngkha na. Bahai khe khamkha, sonja harok to tong, na khe bui sok te kwlango, na khe bo bahai system khe khamkha. Abo to bui sok tamo bo saimaya. Tamo bomtwi khe hor bachakha. Abo hai hor pura kupulung dugan simi se nuk phaisio. Manwi le kaisa phano bachiliya, fridge tongo. Tai mairung. Rok emne 10-12 lakh ni manwi ta. Omo bo jaga kwlai? Omo dugan hwnkha hinkhe Jirania thana kwlaio. Hwnkhe dugan je rwnai malik ni document kagoj rok hwnkhe Radhapur thana. O je jaga dugan khamani o jagani bumung khe tamo? Bisu Chandra Para. Bisu Chandra Para. Mane Mangkanto Chomni hinwi bo sinijago ta na? Mangkanto Chomni no prai abo hwnkhe joto no saimanta. Nini mung khe? Ani mung khe Budi Kumar Debbarma. Budi Kumar Debbarma. Hati jormani 70,000 abo khamkha, hwnkhe nini petrol hwnkhe je bara abo khamkha, puisa tisai tonmani 2,500 moton puisa gura abo khamkha. Khe dugan mal rok khe bwswk tongna nini simi saichung? Dugan mal 2 lakh rok le tongan. Dugan mal simi abo hai rok. Hwnkhe rang khe bahai khe nogo tonyawi odon tono nang nini rang no khe? Rang khe, o je sarigo phalmani hwnkhe logi twlang twlang tongo nogo. Hwnkhe tai twlang jakya ta. Nini thwi banta hama khe abo khe olon tongo. Olon tongo. Twlang jakya. Nini thai jakya. Nini bumung khe tamo? Tam tam nwng mal phalo oro dugano? Ano oro mal khe mairung, alu, piyaj, thok, thok, naikreng thok, motom thok, saban, hwnkhe moso, moso kwthang, moso kwthwi, piyaj, risum, bebak manthogo. Tabuk, noksi, waphra, sanda, kaisa tongo. Akran, berma. Omo khe tam thai hinjak. O jagani, o jagani. O jagani. Bishi Chandra. Media persons rokno belai kha khama kok, miya horni prai 2:30 omo hai jorao khobor mankha, abo khe koktwma mankha. Oro Mangkanta Chomoni, oro TSR camp gana o. Omo Belbari bisini under o kwlaio, obo ani bo bisino. Ani bo Belbari bisino. Obo Belbari sub zone ni under o kwlaio. Ang khwnamani loge loge tini phungo ang phaikha, nai phaikha. Oro khoroktham chini phalnok khamwi ekdom pura manai mungsa phano marakliya hai se. Chini takhuk Buddhi, takhuk Santosh, takhuk Subhas ni dogan. Oro je tongbaimani, phalnok tongbaimani bongni manwi khwnwi pura tip borok, miya sarigo oro phalnogo joto bongni phalwi akwi agini hai kheno sarigo 8ta 9ta o borok dogan bondo riwi nogo jani jaja nogo thangbaikha. Aboni yagulo horni prai 2ta 2:30 rogo obo khamani koktwma mankha. Khorok bwswkni khamkha? Khoroktham, khoroktham. Bumung khe tamo tamo? Buddhi Debbarma, Subhas Debbarma tei Santosh Debbarma ni. Bwswk rangni mal rok? Mal khe bono oro kuplung kuplung no ekdom hai se. Mungsa phano marakliya, karon thwi tongmani jora o le sabo saimana ba obo hai incident wngna hinwi. Tei oro dogan nanglaijakni bagwi kaisa khamkaino, khungtamno khamwi thangbaikha ta abo hai ta. Manwi khe kuplung kuplung no onek khoti wngkha borokni, totally borokni 15 lakh khairok le khoros wngkha na. Mane o jaga eko thangkha na ta, damage wngkha na borokni property. O sorkar theke rok tong kunu tam bahai? Salainai tabuk chwng tosil no ringnai, SDM level o kok salainai, bahai tamo bwswk borokno kok khlaiman abo chesta khai tongo. Chini okorok bo tosil rokno bo chwng sajak khainai, borok oro spot visit khainai, erpore chini BCM bai kok salainai, bai chini tribal welfare jeta SDM level o tongmani, oboni hoi, borok bai bo salainai, tamo khlaiman chwng khainai, tei chini TTAADC no hai tongo, chwng obono twiwi chwng kok salainai chini sakao. Tabuk jora kunu kok lam da salaikha? Tabuk jora chwng tosil rokno sahojak, SDM level o inquiry ni bagwi. Hwnkhe naigena tabuk, tini no jotono processing to complete khlainai. A horo phalnok khamwi thapla chamani koktwma mankhe no tang salo patimung thaio thangwi sogwikha MDC Ganesh Debbarma no khobwi tei kubun adong. Aboni yagulo phalnokni nokphangrok bai kok sakha MDC Ganesh Debbarma. Oro obo Belbari bisi, sinamo hwnkhe TSR camp khe jotono sino hai khe Mangkata, hai khe Bisi Chandra Para. Abo hai khe jotono sinijago. Oro chwng saimankha oro norok bo nukha. Sompurno chini oro borok bubagra, bubagra. Sompurno tini horni 3ta, 2:30 haio, 2:30 haio thik oro TSR camp rok tongo. Sompurno boni dogan kaisa phano saimaliya, tamo khe khamkha borok tabuk saimaya. Borok ojana, borokno TSR rok sochawi se borok saimano. Tamo khe khamkha, boni idea khe tabuk borok to kebo bai sotru bo kwrwi. Phiyaba obo chini idea hwnkhe tabuk chwng current rok bai phano nangwi mano. Obo khe chini idea. Sompurno mungsa phano marokliya. Plus bongni dogan rogo je petrol rok tongmani bagwi borok abo bo malailiya. Boni bagwi prai bongni oro prai bebak miliwi oro prai 70-80 lakh. Mane sompurno manwi khamjak oro tin jona, hai khe tinta dogan tongmani, tinta dogan sompurno. Oboni bagwi chwng to abono tabuk chini je mansak miya horo fire service no phaikha, chwng police rokno twiwi phaikha, tamo khlaimani chwng SDM rok bai kok salai bongni bagwi chwng bwswk jate borokno help khlaiman, omo haino. Teibo tabuk hothat khlai khe chwng kunu kok bo ringya kho. Tamo khlai mannai, tamo chwng nainai. Sompurno obo hai khe je malik rok mungsa phano kwrwi kha. Tei chini dada Bisirai bini khoroksa, bini sora cash. Abo agi bo abo thwi banta khatimani bini. Abo nogo bo twlangya kho 70,000. Bosta dai tongmani, khuna dai tongmani. 70,000. Dogano ton tonmani. Dogano baba, abo tongmani. Dogano twlango, abo bini thwi banta khatimani. Abo khe bini. to 50,000 cash, cash khamwi thangkha. Bono jagwi oro dukano chwng borok miyano rijak. Aboni bagwi jotono yago bo khub kisa rok. Aboni bagwi chwng tamo khaimani, chwng joto mansa help khainai, joto mansa chwng chaitok lainai. Tai le tama khaisino khamwi thangma ba, chwng abo mansak, chwng borok bai kok salai, borok no help khaimanai. Sir, oro ulmanik bwswk poriman rokni khamkana o jaga manwi? Ang sajing saka bwla ni tinta dogan ni loi, 80 lakh hai rok ni, sompurno miloi khamkha borok khoroktham miloi. SDM rok bai de kok lam rok kisa chwng tak sanai, omo tabuk se saya kok, ang abo payment SDM bai kok sanai, tamo chwng tak sin hwnai, SDM bai tamo, chwng tak saya kok, SDM bai kok salai. Ang SDM no thumnai tamo kok sawi bosi jatwi boni tamo mansa tong, abo hai rok man tong nai. TTAADC ni khe obo hai kubang rok dan ma je. Chwng TTAADC ni bo nainai tamo borok tamo khaima ang sakalo sakalo borok no bahai khe help khaimanai. Abang sampuno chaitoknai, chaitogwi borok no tamo khlainai. O khlainai tini ni bisingo hotat khlai abo to siddhanto namani bagwi, siddhanto nawi ang sanai tamo khlai borok no help khaimanai. Abang sampuno mansa chaitoknai ang abo payment borok no mansa ang chaitoknai. Abai khe a horo phalnok khama bai kwbangma rangmari deramungo kwlaikha phalnokni nokphangrok. Patimungno twiwi amchai gwnangwi nukjakha uanama tei kwmangmung. Khumulwngni simi Suraj Rupinini kokthum Chini Khorang. Tangsalo huijak koktwmani bisingtwi Mungia Kami rail station o checking khlaiwi manjakha 10 kg sidi kwran. Manjakmani sidi kwranni hathio hathidor 1 lakh rangmari hai hwnwi no sakha Mungia Kami thanani OC Sonesh Debbarma. Paithago patimungo kwrwngjak khoroknwino arrest khlaikha Mungia Kami thanani police. A salni patimung tei koktwmani bisingtwi saimankha Mungia Kami thanani police ni thani swkangni simino kaisa huijak koktwma sokphaijak tongmani hwnwi. Abo hai kheno tangsalo Mungia Kami rail station o chaitogwi naitugma ongkhorwi Bihar hasteni khoroknwi sidi baniya khlainaino arrest khlaikha Mungia Kami thanani police. Borokni yago naitugwi manjakha 10 kg sidi kwran, hatio aboni hatidor 1 lakh hai wngnai hwnwi sakha police. Arrest khlaijaknai khoroknwi sidi baniya khlainaini mung Madhu Kumar tei Santosh Kumar. Abo hai hwnwi no sakha Mungia Kami thanani OC Sonesh Debbarma. आज दोपहर 1 बजे में हम लोग का पास एक सीक्रेट इन्फॉर्मेशन आया था। उसके अनुसार हम लोग दो बंदा को डिटेन किया और उन लोग का बैग चेक करने के बाद हम लोग total four packet 10 KG गांजा मिला और उसका मार्केट वैल्यू है अप्रॉक्स 1 लाख और उन लोगों का घर, दोनों का घर बिहार में है और हम लोग अभी NDPS act के अनुसार हम लोग कार्रवाई करेंगे। Yang tei khaksa phaisingtwi Mungia Kami thanani police arrest khlaijaknai a khoroknwi baniya khlainairokni mungwi NDPS Act kerongo FIR naharkha. Patimungo tei sabo sabo kwrwngjak tong, abono teibo chaitogwi naitugmung ongkhorjak tabuk police. Teliamurani simi Hironmani kokthum Chini Khorang. Tripura Football Association ni acknowledgement manwi phainai TFA ni luajijakma bai C Division Football Tournament o thwngnani thangwi tongo TTAADC ni football team. Tangsalo kaisa kokthum panda khlaiwi o kokno sakha EM Suhel Debbarma. A salni kokthum pandao kok sanani thangwi ADC ni Information and Culture Department ni EM Suhel Debbarma sakha, kwdwkma salni yagulo TTAADC ni football team TFA ni acknowledgement mankha, abo belai kheno khatungnani kok hwnwi. Tamoni hinkhe sal kwdwkma romwi, repeat. Tamoni hinkhe sal kwdwkma romwi football thwngkwrwngrokni bagwi TTAADC haphang chaitogwi phaimani paithago gosimung mankha hwnwi. Abo hai sepsap manmani bagwi ADC amchaini thwngnairok state level o thangwi thwngnani sep mankha. Aboni bagwi phainai C Division Football Tournament o thwngnani thangwi tongo TTAADC ni football team, abo hai hwnwi sakha EM Suhel Debbarma. Chini joto media friends songno, norokno ang belai belai kheno hambai rwo. Tini belai kheno kaisa good news ani logio tongo. Chini TTAADC haphangni Sports and Youth Affairs bedekni Principal Officer. Chwng tini belai kheno khatungmani bisingtwi chwng chini football thwngkwrwngni bagwi saklaina thangwi tongo. Chwng sal kotorma romwi chwng chaitogwi phaimani, chini bubagrani chaitokmung tei chini Honorable CM ni twidulmung bisingtwi. Chwng taklai TFA o chini registration chwng mankha, tei chwng 2024 chini 8 tarik, January 8 tarik o bo chwng chini TTADC Sports Mission ni chwng obo registration khlai mankha. Tabuk chwng chini taklai bising bisingo simi chwng chini TTADC hapang ni bwkhaktwi C division ni chwng thwngnani kaisa chwng sep mankha. Chini thwngmungno hamjai tongnai chini sikla chwrairokni bagwi belai kheno good news. Aboni bagwi chwng saklaina thangwi tongo, taklai je chini C division ni jeta thwngnani rokni bagwi chini joto sikla chwla eba thwngmungno hamjagwi thwngwi tongnai rokni bagwi bwskango chwng salnwini bagwi chwng trial khlaina thangwi tongo. Chini TTADC ni je C division team samnani bagwi chini o trial o je thanai chini chwng kwbangma nukha chini TTADC Super League o thwngnai kwbangma kwrwng kwrwng bo tongo, aro thwngnai bo tongo, tei aro thwngpai maya bo tongo. Hingke borokno chwng phainai chini March eba o talni 8 tarik bai 9 tarik o phungni 9ta tamphuru ni simi chini Khumulwng eba chini football stadium bo trial chengjaknai. Haino hai ang norokno repeat khlai phinai, phainai 8 tarik bai 9 tarik phungni 9ta tamphuru ni simi salnwini bagwi chini Khumulwng stadium bo chini C division team khlaina bagwi TTADC ni bwkhaktwi trial kaisa khlaijaknai, aro norokno participate khlaina bagwi ang norokno khabai lamsogo. Tai chini o trial o jeta chini players select wngnai, boro jephru TTADC ni bwkhaktwi je C division team wngwi jephru thwngnai, aphuru borokno chwng honorarium bo rwjaknai chini je players no. Aboni bagwi haino hai ang norokno repeat khlai saphinai, norok je thwngmungno hamjagwi tongnai chini joto players rok, norok chini officially jeta chini joto je district ni chini JD office tongo, JD office ni bwkhaktwi chwng notification dakti dakti ni chwng rohorjaknai. Hai phano norokno ang tiyar tongna bagwi khabai koi horo, phainai o talni je 8 bai 9 tarik phungni haino haino repeat khaiphinai, norok Khumulwngo phaiwi norok trial o phainani bagwi norok tiyar tongdi. Division team taklai simi chwng sep mankha, chini sal kolokma chwng chaitugwi phaimani bisingtwi chwng tini o jora mankha. Aboni bagwi chini thwngmung hamjak tongnai chini sikla chwrairokni bagwi o jora chwng jabui rina thangwi tongo. Hambai. Chini TTADC ni C division jeta team wngnai, o team o je players tongnai rok selection wngmani pore jephru chini TTADC ni bagwi borok thwngo, aphuru borok chwng, borokno chwng officially chwng honorarium bo rijaknai. Borokni kagoj chwng chini trial phaigrani borok swkang chini head office eba chini Khumulwngo o 8 bai 9 tarikh o. Time phungni 9ta ni simi. Hambai. Borok trial o je naigranai borok sabsa best, best of the best player. Jeta chini TTADC ni strong player swnamwi chwng borokno bwskango sep rwna bagwi chwng jora rwnai. Hambai. Team tongnai. Joto aboni bisingo kwbangma je players tongmani, borokno trial rimani bisingo best of the best player aro kaisa chini ADC ni wngwi kaisa C division team swnamjaknai. Age no bar. Chini C division. Chini ADC ni wngwi. Hambai. A salni kokthum pandao EM Suhel Debbarma ni logeo manjakha TTADC haphangni Youth and Sport bedekni Principal Officer. Bureau Report, Chini Khorang. Amchaini MLA eba Montri Pranajit Singha Roy ni luaisijakma bai Tepania RD Block amchaio dalbidal development ni samung homung khlaijagwi tongkha hwnwi sakha Tepania Gram Panchayat ni Pradhan Ranjan Sharma. Gomati hangkorni Tepania RD Block amchaio development khlainani bagwi dalbidal samung bwtang yago naharjakha. Abo hai kheno amchaini MLA eba Montri Pranajit Sinha Roy ni chaitokmung bai Gram Pradhan Ranjan Sharma ni twidulmung bai dalbidal swkangmungni samung humung khlaijagwi tongkha. Bisiknwi romwi a samung humung khlaijagwi tongo hwnwi sakha Gram Panchayat ni Pradhan Ranjan Sharma. আমি তেপানিয়া গ্রাম পঞ্চায়েতের প্রধান শ্রীযুক্ত রঞ্জন শর্মা। বিগত 2 বছর যাবৎ আমাদের এলাকার 31 আরকেপুর মণ্ডলের বিধায়ক শ্রীযুক্ত প্রণজিৎ সিংহ রায়ের হাত ধরে ওনার একান্তিক চেষ্টায় তেপানিয়ার বিভিন্ন অঞ্চলে এই তিনটা ব্রিক সিলিং, এই ছয় সাতটা পাকা রাস্তা, জলসেচের জন্য drain, agri market stall, প্রাথমিক স্বাস্থ্যকেন্দ্র, সার অফিস কাজ হয়ে গেছে। বর্তমানে আরও আমরা তিন চারটা পাকা রাস্তা এবং ব্রিক সিলিং, আরও তিনটা ব্রিক সিলিং এর কাজ আমরা হাতে নিয়েছি। এগুলি আমরা ইতিমধ্যে কাজ শুরু করে দেব। তাছাড়া পেভার ব্লক কয়টি হয়েছে? পেভার ব্লক তিনটা মানে হয়েছে, আরও দুইটার কাজ চলছে। আমাদের গোমতী হাসপাতালে একটা কমার্শিয়াল পেজের কাজ চলছে। তারপরে টেপানিয়াতে anti drug addiction একটা সেন্টার হচ্ছে, ওটা পাঁচতলা, কাজ প্রায় অর্ধেক হয়েছে। এবং টেপানিয়া যে সাতটা ওয়ার্ড, সাতটা ওয়ার্ডের মধ্যেই পানীয় জলের ব্যবস্থা করা হয়েছে। প্রত্যেকটি ওয়ার্ডে দুই তিনটা করে আমরা পানীয় জলের ট্যাঙ্কি দিয়েছি এবং মানে যতটুকু পারা গেছে যে আমরা পানীয় জলের লেগে, বিশুদ্ধ পানীয় জলের লেগে এলাকাবাসী যাতে বিশুদ্ধ পানীয় জল পেতে পারে, তার লেগে পাইপলাইনেরও আমরা ব্যবস্থা করেছি। আমাদের টেপানিয়া গ্রাম পঞ্চায়েত আদর্শ গ্রাম না হলেও কিন্তু আদর্শ গ্রাম হতে গেলে যেই সমস্ত সুযোগ সুবিধাগুলি প্রয়োজন, তা সবগুলি আমাদের টেপানিয়া গ্রাম পঞ্চায়েতে আছে। আমি আশা করব আমাদের এলাকার মাননীয় বিধায়ক তথা ত্রিপুরার সরকারের অর্থমন্ত্রী শ্রীযুক্ত প্রণজিৎ সিংহ রায় আমাদের টেপানিয়া গ্রাম পঞ্চায়েতকে আরো বেশি করে তাহলে বিভিন্ন সুযোগ সুবিধা প্রদান করবে, এটা আমার আশা। জয় হিন্দ, বন্দে মাতরম। Abo hai kheno teibo dal bidal swkangmungni samung humung khlaijagwi tongo. Abo bai phainai salo kaham sepsa manai hinwi khakamung amchaini lukurokni. Udaipurni simi Rajibni kokthum, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora teibo haste hayung tei hakotorni koktwma tubui phaiwi tongo lenglamani yagulo. स्वर्ण कमल ज्वेलर्स प्रेजेंट्स विवाह स्वर्ण उत्सव, 19th जनवरी से पूरे वेडिंग सीजन तक। वेडिंग ज्वेलरी खरीदिए और जीतिए एक romantic couple trip to Vietnam। पाएं गोल्ड ज्वेलरी पर up to 25% making charges off और डायमंड ज्वेलरी पर 100% making charges of. साथ ही लकी ड्रॉ में जीतिए two family trips to Kashmir। Her purchase पर अश्योर गिफ्ट और hallmark old gold exchange पर कंप्लीट वैल्यू। सिर्फ स्वर्ण कमल ज्वेलर्स पर। TNC apply. শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স শুভ বিবাহ উৎসব 18ই নভেম্বর থেকে 31শে ডিসেম্বর 2025। 20% ছাড় সোনার গয়নার মজুরিতে, 65% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে, নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়। দ্বিপাক্ষিক লাকি ড্র, সিমলা, গোয়া ও জয়পুরের honeymoon package, mega draw, থাইল্যান্ডে হানিমুন প্যাকেজ। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, সোনা ও হীরের গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম। পুরনো গয়নার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। শুভ বিবাহ উৎসব 18ই নভেম্বর থেকে 31শে ডিসেম্বর 2025। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। রিয়া। ডাকছিলে বাবা? কতদিনের রিলেশন? বছর পাঁচ হবে। কেন? একবার জানালি না। সম্পর্কটা তো আমার, বিয়েটাও আমার, পছন্দও আমার। তোমার জানার প্রয়োজন? এবার তো জানলে। তাহলে আমি যদি গিফট দিই, সেটা আমার পছন্দের হওয়া উচিত। তোকে দিলাম, দেখ। বাবা। 7 দিন ধরে অরিজিতের প্রোফাইল অবজার্ভ করছি। Good choice. তোমারও। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, ভালো লাগায়, ভালোবাসায়। প্রিয় ধর্মনগরবাসী, উত্তর ত্রিপুরার অন্যতম বৃহত্তম জুয়েলারি শোরুম আপনাদের প্রিয় রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি আসছে নতুন রূপে, নতুন ঠিকানায়, কালীবাড়ি রোড, ধর্মনগরে। হ্যাঁ, এবার ধর্মনগরে খুলছে প্রায় 2000 স্কোয়ার ফুটের চমৎকার বিশাল নতুন শোরুম। শুভ উদ্বোধন 15ই ডিসেম্বর 2025। শুভ উদ্বোধনী অফার, প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 700 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে সম্পূর্ণ 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে 20% ছাড়। এতেই শেষ নয়, প্রতিদিন লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে জিতে নিন 30টি মাইক্রো ওভেন। প্রতিটি কেনাকাটায় রয়েছে নিশ্চিত উপহার, আর থাকছে ফ্রি জ্যোতিষী পরিষেবা। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, ধর্মনগর, কালীবাড়ি road, power house quarter complex. সবার সাদর আমন্ত্রণ। Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. TTAADC haphangni luajijakma bai Maharani Gamaria amchaio kaisa pandani bisingtwi Maharani Sudaksini mungwi kwtal community hall ni holongthai kaijakha TTAADC CEM Purna Chandra Jamatia ni yagromwi. Manjakha EM Kamal Koloi, Jamatia hoda okrano khobwi tei kubuni adongrok. Ambasa mondolni luajijakma bai Demdum Kochusora amchaio khlaijakha BJP ni kaisa lukuthum panda. Manjakha BJP ni haste tangphang Bipin Debbarma, ex MP Rebati Tripura, Ambasa mondol achukphang Ajay Adhikari no khobwi tei kubuni adongrok. Koktisal hor kuchugo Belbar VC amchaini Mangkalta Chomoni TSR camp ganao tongmani khungtham phalnok hor khamwi thapla sakha. Abo hai patimungni koktwma mankha hwnkheno tangsalo patimung thaibo thangwi sogwikha MDC Ganesh Debbarma. Tangsalo huijak koktwmani bisingtwi Mungiakami rail station o checking khlaiwi manjakha 10 kg sidi kwran. Manjakmani sidi kwranni hathio hathidor 1 lakh rangmari hai hwnwi no sakha Mungiakami thanani OC Sonesh Debbarma. Paithago patimungo kwrwngjak khoroknwino arrest khlaikha Mungiakami thanani police. Tripura Football Association ni acknowledgement manwi phainai TFA ni luajijakma bai C Division Football Tournament o thwngnani thangwi tongo TTAADC ni football team. Tangsalo kaisa kokthum panda khlaiwi o kokno sakha EM Suhel Debbarma. Amchaini MLA eba Montri Pranajit Singha Roy ni luajijakma bai Tepania RD block amchaio dalbidal development ni samung homung khlaijagwi tongkha hwnwi sakha Tepania Gram Panchayat ni Pradhan Ranjan Sharma. Tabuk koktwma sukrubwi. Haino hai scholarship manyani bagwi OBC Welfare Department ni Director Nirmal Biswas ni tangno gherao khlaikha OBC ni students rok. A patimungno twiwi OBC Welfare Department tongphlajak tangsalo. Asole patimungno twiwi OBC ni student rok saka waire waino borokni scholarship ni bagwi OBC Welfare Department bai phaiwi malai phaimani. Phiyaba mungsa samung khlaijakya hinwi. Paithago tei mungsa lama kwrwi wngwino OBC Welfare ni tangno gherao khlainani nangkha hinwi saka student rok. ট্রাইবেলের জন্য স্কলারশিপ পাচ্ছি না 2024-25 সেশনে। তো এখানে আসছি ওই আগস্ট মাস থেকে, স্টাইপেন্ড ঢুকে না, ঢুকে না, তারা বলছে আসবে, আসছে, আসবে, আসছে, এই করে, এই করে করে 2025 পেরিয়ে 2026-এ আজকে 2 মার্চ। তো এই জন্যই আসা। কি বলে এখানে আসলে? এখানে তারা বলছে তারা ওই ফেব্রুয়ারির 28 তারিখ পর্যন্ত ডেট দিছিল, এখন আর তারা কথা রাখতে পারছে না। ওই আজকে আমরা এলাম, তো এখন ম্যাডামও বলতেছে ম্যাডামে আর ডেট দিতে পারবো না, ম্যাডামের হাতে কিছু নাই। এখন যে আধিকারিকের সাথে দেখা করতে আসলেন, আধিকারিক কি আছে? না, স্যার নাই। কি করলো ওখানে? ম্যাডাম তো কইতাছে স্যার আইবো, আমরা বইতাম, এতটুকুই কইতাছে। ম্যাডামের হাতে আর কিছু নাই, ওই দুইজন গেছে ওবিসি ওয়েলফেয়ার থেকে দিল্লি, এতটুকুই, আর কোনো কথা নাই। ম্যাডাম আর ডেট দিতে পারতো না। কতবার আসেন এই নিয়ে? কতবার এখানে আসেন? এখানে চার পাঁচবার আওয়া হয়েছে। এই আগস্ট মাস থেকে চার পাঁচবার আওয়া হয়েছে এই মার্চ মাস পর্যন্ত। কি কয় আগে? আইলে এই কয় টাকা ঢুকবো, তারপরে ফোনও করি, এত বাজে ব্যবহার ওয়েলফেয়ার অফিসে, মানে মা বাপ তুলে গালি দেয়। তারপর কলেজ থেকে তো আছে, এই টাকা যে দিতে পারতেছি না, কলেজ থেকে তো প্রেশার আছে। কি করবেন? মানে এই ব্যাপারটা নিয়ে মুখ্যমন্ত্রীর কাছে কি কোনো মুখ্যমন্ত্রীর কাছে তো এটাই কওয়া যে আমরা যাতে তাড়াতাড়ি স্টাইপেন্ডটা পাই আর যাতে আমাদের ভোগান্তি না হয়, তো এটাই স্যারের কাছে কওয়া। আর কিছু তো 6-7 মাস ধরে আমাদের স্কলারশিপ যে রয়েছে, স্কলারশিপটা আমরা একটু পাইনি। তো আজকে অনেকদিন ধরে আমরা অনেকবার আসছি এখানে ওবিসি ওয়েলফেয়ারে, বাট কোনো আমরা টাকা পাওয়ার জন্য কোনো একজ্যাক্ট কারণ পাচ্ছি না। আসলে তারা বলে যে টেকনিক্যাল ইস্যু, তারপরে বলে মিনিস্ট্রি সই দিচ্ছে না, এটা এটা বলে আমাদের হয়রানি করাচ্ছে। তো আজকে বিগত অনেকদিন ধরে আমাদের কিছু out of state student রয়েছে, স্টেটের স্টুডেন্ট রয়েছে, তারা স্কলারশিপ পেলে, আমরা তো মিডল ক্লাস থেকে বিলং করি না, তো স্কলারশিপ পেলে কেউ সেমিস্টার ফি দেয়, তো আমরা এর জন্য দিতে পারছি না, কেউ এক্সামে বসতে দিচ্ছে না কলেজ থেকে, তো আমাদের অনেকবার হ্যারাসমেন্ট হতে হচ্ছে, কলেজ থেকে হচ্ছে, প্রবলেম হচ্ছে, মানসিক প্রেশার হচ্ছে। এই জন্য আমাদের যে প্রাপ্য স্কলারশিপটা আমরা এখনো পাইনি। তো এই জন্য অনেকবার এসেছি আমাদের। দপ্তর থেকে কি বলা হয়? দপ্তর থেকে বলছে যে টেকনিক্যাল ইস্যু, এরপরে বলা হচ্ছে যে মিনিস্ট্রি সই করছে না, ফান্ড নেই, এসব বলে আমাদের অনেকবারই ইয়ে করা হচ্ছে। আপনারা এই নিয়ে কতবার এলেন? এ নিয়ে আমরা 6-7 বার উপরে এসেছি সবাই। কেউ আসে সাবরুম থেকে, কেউ বিলোনিয়া থেকে, কেউ দিয়ে খোয়াই থেকে আসে, ধর্মনগর থেকে আসে। আমাদের কোনো কিছু দিচ্ছে না এভাবে। আজকে এসে কি দেখলেন? আধিকারিক কি আছে? আজকে আধিকারিক নেই। স্যার বলছেন মাইনরিটিতে গেছে। সবসময় আসলে এটাই বলে, স্যার থাকে না। এই বিষয়টা নিয়ে মানে কি বলবেন রাজ্যের মুখ্যমন্ত্রীকে? আজকে আমাদের এটাই একমাত্র চাওয়া যে আমাদের টাকাটা যাতে আজকের মধ্যে আমাদের দিয়ে দেয়। যদি আজকে না দিতে পারে তাহলে? আমরা পরবর্তী সময় আমরা রাস্তাতে বসতে বাধ্য হব। কতজন স্টুডেন্ট আছেন আপনারা? আমরা প্রায় রয়েছে অনেকজন, 2-3 হাজার স্টুডেন্ট রয়েছে আমাদের। Abo hai kheno paithago OBC ni director ni khukni kok manwi gherao khlaimani rosawi naharjakha. Phiya ba asol abai khe OBC department ni director ni tangno gherao khlaijakmano twi nukjakha tongphlamung. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Tongthaino kichik misik wngjak, phiya ba tabukswk jora khungsa phano PM Awas Yojana ni bwkhaktwi rwjakya kho tongthaino. Abo hai kok silsamung kasakha Jompuijala block Latiasora village ni Kalidantapara amchaio. Asolo PM Yojana Awas ni sepsap manya tongnai khoroksa chakrajwk sakha, borokni ration card Antyodaya wngphano PM Awas Yojana ni nok tabukswk jorao khungsa bo manya kho hwnwi. Aboni bagwi belai kheno deramungo kwlaijak hwnwi. আপনি মাসি ঘর পাইছেন না? দিছে না? ঘর দি ফাইট্টা গেছে কেমনে? বৃষ্টি আইলে জল পড়ে। কিতা করেন আপনারা এমনে? কিতা করেন? আমি কাজ টাজ করেন? হ্যাঁ। নাম কিতা আপনে? আমি হ্যাঁ। অনিতা। আপনার স্বামীর নাম কি? রমণী। এই জায়গাটার নাম কিতা? জানি, কালিদন্ত। কালিদত্তপাড়া, লাঠিয়াছড়া ভিলেজ। লাঠিয়াছড়া। তো ঘরটা তো একবারে পুরাটা ফাইট্টা গেছে গা। Bureau Report, Chini Khorang. Ambasa Dulubari lahar kotorni Dolai twima sakao tongmani jaijor achomsa baikhlaimani bai lukurok jwngjalo kwlaimani, aboni bagwi kwtal jaijor swnamjakmani. Phiyaba jaijorni samung humung low quality bai swnamjagwi tongkha hwnwi kasakha koksilsamung. Aboni bagwino a kwtal swnamjakmani jaijor bainani naiwi tongkha hwnwi koksilsamung rwkha amchaini lukurok. Abo hai samung humungno nugwi achaijak tabuk dalbidal swngmung. এখানে এই যে ব্রিজের কাজটা করতেছেন, এই ব্রিজের কাজটা কয়দিনের মধ্যে শেষ হইব এবং কি কাজ করতেছেন এটি আপনারা? এটা ব্রিজটা এখন সেভ করবার লেগে। হ্যাঁ। এই যে ব্রিজ মাটি যেতেছে গা, তার জন্য আপনার কি দেওয়া হয়েছে, কোয়ালিটি দেওয়া হয়েছে, মাটি ফিটিং করা হইব, ব্রিজটাকে তো শক্ত হয়েছে এরকম আছে, তার জন্য এটা দেওয়া হয়েছে। কাজের সাথে সাথে যে এটি ভাঙ্গা পড়তেছে, কাজ করতেছে না, অন্য আপনার জন্য রাখছে, তার জন্য প্রোটেকশন দেওয়া হইতাছে। নরম দিতে গেলে প্রোটেকশন দেওয়া হইছে। না, না, আমরা প্রোটেকশন দিছেন, তারপরেও সেম ভাবে ভাঙ্গা পড়তেছে জিনিসটা। প্রোটেকশন দেওয়া হইতাছে, কারেন্ট না। আপনারা ওয়াল তৈরি করছেন, এদিকে কাজ করছেন, এরপরেও এই জিনিসটা ভাঙ্গা পড়তেছে। কাজের সাথে সাথে জিনিসটি এদিকে ভাঙ্গা পড়তেছে। কাজ করতেছে, আমি তো দেখলাম গিয়া। এদিকে কাজ হইছে, এদিকে নেট দিতেছে, এখনো নিচে নিচে। পুরা উঠছে না। এটা কোন ডিপার্টমেন্টের মাধ্যমে? যে এনএইচআইডিসিএল। এই যে কাজটা করছেন, এই যে মাটি ফিল আপ করছেন, এই যে ফাঁকা আছে, তলায় লই তো এই যে মাটিটা কাটতে লইয়ে ফিল আপ করা, এটা ফুল হইছে না, ফুল হইছে না, আরো ফিল আপ করা হইছে। তারপরে দুটো আবার না, না, ওইদিকেও আরসিসি হইতাছে, এদিকেও আরসিসি হইছে, তো এইদিকে আপনারা পাথর দিতাছেন কেন? আরসিসি কেন হইল না? না, এটা রিস্ক বেশি। এটা লেগা আপনি নেট দিয়া এটা পাথর দেওয়া হইছে। আরসিসি করা হইতো না এটা? এটা এখন আপাতত হইতো না, এটা প্রশাসন দিবার লাগি আপাতত এটা দেওয়া হইতো না। কিন্তু পাথর দেওয়ার পরও যে ভাঙ্গা পড়তেছে, এই যে ভাঙ্গা, এই যে না, না, পাথর দেওয়ার পরে ভাঙ্গা। Khowai ni simi Biplop ni kokthum chini khorang. Haino hai jotono waisa bai recruit tlangnani sanmungno tisawi tangsalo 2024 bisini TET 2 qualify wngjak candidates rok Education Department o thangwi TRBT ni chairman Paritosh Ranjan Deb bai malaikha. A salo koktwma thumnairokni bwskango kok sanani thangwi TET 2 qualify wngjak khoroksa candidate sakha, laithanai 21 February salmario TRBT department ni 1020 vacancy post o teacher recruitment ni advertisement rwjakmani. Aroni bisingo 755 candidates rokni bagwi vacancy tubujakha hwnwi. Aboni bagwino chairman bai malaikha hwnwi. Phiyaba TRBT ni chairman sakha abo haste haphangno decide khlaio hwnwi. 24-25 TET 2 qualified ক্যান্ডিডেটরা সবাই একত্রিত হয়েছি, কারণ গত 21শে ফেব্রুয়ারি টিআরবিটি থেকে টেট 2-তে 1020টি ভ্যাকেন্ট পোস্টে শিক্ষক নিয়োগের একটি বিজ্ঞপ্তি জারি করে। যেখানে দেখা গেছে আমরা টেট 2 কোয়ালিফাইড 1488 জনের মধ্যে রিজার্ভেশন ক্রাইটেরিয়া মেনে ওই 1020টি ভ্যাকেন্ট পোস্টের মধ্যে মাত্র প্রায় 750 জনের মতো ক্যান্ডিডেট চাকরি পাবে। বাকি প্রায় 738 জনের মতো টেট 2 যোগ্য ক্যান্ডিডেট এই নোটিফিকেশন অনুযায়ী চাকরি পাওয়া থেকে বঞ্চিত থাকবে। আমাদের এটাই বক্তব্য যে আরটিআই তথ্য অনুসারে 4000-এর উপর ভ্যাকেন্ট পোস্ট থাকা সত্ত্বেও কেন আমাদের সকল টেট 2 কোয়ালিফাইড 1488 জনকে একত্রে নিয়োগ করা হচ্ছে না? আমরা আমাদের শিক্ষামন্ত্রী তথা মুখ্যমন্ত্রী ডক্টর মানিক সাহা স্যারের কাছে এটাই আবেদন রাখছি যে টেট 2-তে শূন্য পদের সংখ্যা বৃদ্ধি করে পুনরায় শিক্ষক নিয়োগের বিজ্ঞপ্তি জারি করে আমাদের সকল টেট 2 কোয়ালিফাইড ক্যান্ডিডেটদের যেন অতি শীঘ্রই একত্রে নিয়োগের একটা সুযোগ করে দেওয়া হয়। Rajakhor Agulini simi Pranab ni kokthum chini khorang. Koktisal horo Kamalpur bwkhaste Salma thanani Jayanti Bazar amchaini CPM Anchal Committee tangphang Narayan Namasutroni tongthai nok hor soksajakmani loge loge rubber bagan tan phaiwi kwlangjakmani koktwma. Asalo CPIM Dolai Hangkor tei Kamalpur bwkhaste committee ni ojamarok koktisalo CPIM Anchal Committee tangphang Narayan Namasutroni nok huk visit khlainani thangkha CPIM Dolai Hangkorni kwcham tangphang Anjan Das. O patimungno twiwi CPIM bodolni bwkhaktwi Jayanti Bazar amchaio khlaijakha kaisa khadumani rally. Dhalai জেলার মধ্যে সবচাইতে সন্ত্রাস কবলিত এলাকা সালেমা ব্লক সদর সহ আশপাশ এলাকা। সালেমা ব্লক সদরে সিপিআইএমের পার্টি অফিস বহুবার আক্রান্ত, সামগ্রী লুট হয়েছে, অগ্নিসংযোগ হয়েছে। সালেমা ব্লক সদরে সিপিআইএমের বহু নেতাকর্মী বারবার রক্তাক্ত আহত হয়েছে 2018 সালের পর থেকে। এটা বলা যায় বিজেপি দুর্বৃত্তরা বিজেপি নেতৃত্ব এবং জনপ্রতিনিধিদের সিদ্ধান্ত অনুযায়ী সিপিআইএম করা যাবে না, লাল ঝান্ডা ধরা যাবে না, সিপিআইএম এর সঙ্গে কোনো সম্পর্ক রক্ষা করা যাবে না, এই হুলিয়া জারি করেছে। প্রচণ্ড ভয় ভীতি উপেক্ষা করেই লাল ঝান্ডার সৈনিকরা স্থানীয় দাবিতে, জনগণের দাবিতে, রাজ্যের দাবিতে, বিভিন্ন স্বার্থ সংশ্লিষ্ট দাবিতে কেন্দ্রীয় সরকার এবং রাজ্য সরকারের জনবিরোধী নীতির প্রতিবাদে ধারাবাহিকভাবে আন্দোলন কর্মসূচি জারি রাখছে। এর ফলে শাসক গোষ্ঠী জনবিচ্ছিন্ন হচ্ছেন, তাদেরকে মানুষ প্রতারক, বিশ্বাসঘাতক হিসাবে চিহ্নিত করেছেন। ভোটের আগে যে প্রতিশ্রুতি দিয়েছিল, একটা প্রতিশ্রুতি কার্যকরী করে না। তাই মানুষ এই দলের প্রতি ক্ষুব্ধ, মানুষের পুঞ্জীভূত ক্ষোভের বহিঃপ্রকাশ বিভিন্নভাবে ঘটতে শুরু করেছে। এই জনবিচ্ছিন্ন বিজেপি দল হতাশা থেকে আরো সন্ত্রাসকে বাড়াবার জন্য ভূমিকা নিচ্ছে, কিন্তু তারা বুঝতে পারছে না তাদের পায়ের তলার মাটি সরে যাচ্ছে। মানুষ তাদেরকে পছন্দ করে না। তাদের মিছিল মিটিং কর্মসূচিতে যারা যাচ্ছে তারাও বিজেপিকে ভোট দেবে না, বিজেপির প্রতি তাদের সমর্থন নেই। গত 16ই জানুয়ারি এই সালেমা অঞ্চল কমিটির অন্যতম নেতা, সিপিআইএম এর সদস্য এবং তপশিলি জাতি সমন্বয় সমিতির অঞ্চল সম্পাদক নারায়ণ নমশূদ্রের বাড়িতে অগ্নিসংযোগ করে, তার অটো ভাঙচুর করে। আবার তার ঠিক 15-16 দিন পর 31শে জানুয়ারি আবার তার বাড়িতে আক্রমণ হয়। গতকাল 1লা মার্চ তার বাড়িতে গভীর রাতে বেলা রাত্র 2টায় তার বাড়ি, তার ঘরে অগ্নিসংযোগ করে, ঘরের পাশেই খড়ের পালাতে আগুন দেয় এবং সে অত্যন্ত অর্থনৈতিক সংকটে নিমজ্জিত। ঋণ করে সেখানে টাকা সংগ্রহ করে কিছু তার জায়গা ছিল, টিলা জায়গা, এখানে 300 রাবার চারা লাগিয়েছেন, এই চারাগুলিকে সবগুলিকে কেটে শেষ করে দেওয়া হয়েছে। কিছু অল্প গাছ ছিল, পুরনো গাছ, এখানে আগুন দিয়ে দেওয়া হয়েছে। এই যে বর্বরতা, বিজেপি করুক, কংগ্রেস করুক, বামফ্রন্ট আমলে রাবার বাগানের শুরু হয়। নৃপেন চক্রবর্তী দশরথ দেববর্মার হাত ধরে ত্রিপুরার গভীর জঙ্গল পরিষ্কার করে রাবার বাগানের কাজ শুরু হয়। আজকে ত্রিপুরার বিজেপি জোট সরকারের 8 বছরের অপশাসনে সীমাহীন দ্রব্যমূল্য বৃদ্ধি, দারিদ্রতা, বেকারত্ব যখন কুরে কুরে খাচ্ছে গোটা রাজ্যকে, তখন সন্তান বিক্রি হচ্ছে, অভাবের যন্ত্রণায় মানুষ হতাশাগ্রস্ত। এই সময়ে রাবার অর্থনীতি ত্রিপুরাকে টিকিয়ে রেখেছে। এটা বামফ্রন্ট সরকারের সাফল্য। বামফ্রন্ট আমলে বহু বিরোধী দলের নেতা, বিরোধী দলের কর্মী, সমর্থক রাবার বাগান করেছেন, একটা বাগানে আগুন দেওয়া হয়নি, রাবার বাগান কেটে ফেলে দেওয়া হয়নি। ত্রিপুরার উন্নয়নের ক্ষেত্রে একটা গুরুত্বপূর্ণ ভূমিকা ছিল। তখন গণতন্ত্র ছিল, মানুষ স্বাধীনভাবে তার কাজ করতে পারত, স্বাধীনভাবে ভোটে অংশগ্রহণ করতে পারত, স্বাধীনভাবে রাজনৈতিক কর্মকাণ্ডে অংশগ্রহণ করতে পারত, সরকার বিরোধী আলোচনা করতে পারত। এখন সরকার বিরোধী আলোচনা করা যাবে না, কোনো আন্দোলন কর্মসূচি গ্রহণ করা যাবে না। এই আন্দোলনের মধ্যে লাল ঝান্ডার সৈনিক হিসাবে অনেকের মধ্যে নারায়ণ নমশূদ্র অন্যতম। তাই নারায়ণ নমশূদ্রকে বারবার টার্গেট করা হচ্ছে। নারায়ণ নমশূদ্রের মতো যারা আছে, কিছুদিন আগে এই এলাকার অক্ষয় নমশূদ্র, তার বাড়িতে হামলা হয়, আক্রমণ হয়। এই যে বর্বরতা, গণতন্ত্রকে টিপে খুন করা, স্বৈরাচারী কার্যকলাপ, অগণতান্ত্রিক কার্যকলাপ, এটা মেনে নেওয়া যায় না। তাই আজকে আমরা এখানে বিক্ষোভ মিছিল করেছি। মানুষ এর বিরুদ্ধে প্রতিবাদ জানাচ্ছেন। বিভিন্ন অংশের মানুষ, নবীন প্রবীণ, তারাও বলছেন, আমরা যখন নারায়ণ নমশূদ্রের বাড়িতে মিলিত হয়েছি, আমাদের জীবনে 80 বছর, 90 বছরের বয়স্ক প্রবীণ লোক বলছেন, আমাদের জীবনে এমন ঘটনা কখনো দেখিনি। 78 সালের আগে কংগ্রেস সরকার ছিল, 78-এর পরে বামফ্রন্ট এসেছে, এমন কর্মকাণ্ড, এমন স্বৈরাচারী কার্যকলাপ কোনোদিন দেখিনি। এটা কি শুরু হয়েছে? আমাদের বলছে, আপনারা প্রতিবাদ করুন, এর একটা শেষ হওয়া উচিত। আমরা তাই জনগণের কাছে বিনম্র আবেদন করব, এই গণতন্ত্র হত্যাকারী, দুর্নীতিতে নিমজ্জিত সরকার, স্বৈরাচারী মস্তান রাজের বিরুদ্ধে সোচ্চার হন এবং শান্তিকামী গণতন্ত্র প্রিয় মানুষ ত্রিপুরাকে ধ্বংসের হাত থেকে রক্ষা করবার জন্য এগিয়ে আসুন। আজকে আমরা বিক্ষোভ মিছিল করে এখানে পথ অবরোধে মিলিত হয়েছি, তাতে কিছু মানুষের সমস্যা হবে। আমি বিনম্রভাবে আবেদন করব, আমাদের এছাড়া কোনো পথ নেই, আন্দোলন আমাদের চালিয়ে যেতে হবে। ব্যাপক সংখ্যক মানুষের সমর্থন আমাদের পাশে আছে, মানুষ চাইছে আন্দোলন গড়ে উঠুক। তাই এই পথ অবরোধ কর্মসূচির জন্য যারা একটু ক্ষতিগ্রস্ত হয়েছেন, সময় একটু নষ্ট হয়েছে, তাদের প্রতি দুঃখ প্রকাশ করে আমাদের এই আন্দোলনকে সমর্থন করবার জন্য, নৈতিক দিক থেকে সংহতি জানানোর জন্য আবেদন রেখে আমি আমার কথা বলা শেষ করলাম। ইনকিলাব জিন্দাবাদ, সিপিআইএম জিন্দাবাদ। Khowai ni simi Biplop ni kokthum, Chini Khorang. Tangsalo Pradesh Congress ni luwajijakma bai Iran tei Israel bisingo choproklaimani patimungno twiwi khajumani phunuklaikha Congress ni adongrok. Manjakha Pradesh Congress ni spokesperson Prabir Chakraborty no khobwi kubuni adongrok. A salni pandao kok sanani thangwi Pradesh Congress ni spokesperson Prabir Chakraborty sakha, Municipal Corporation ni dalbidal patimungno twiwi MC Mayor no deputation yapharnani bagwi Congress ni bwkhaktwi jora sanmani taldok laiwi tongkha, tabuk phano jora rwjakya wngma bai AMC Commissioner no deputation yapharnani bagwi samani. Phiyaba Commissioner kubun hasteo thangjak tongmani bagwi deputation ni tang bwtang mwthakjakha. Aboni bagwi Iran tei Israel choprokjakmano twiwi khadumani phunukha Congress Bhavan bwskango. আমাদের নির্বাচিত, তথাকথিত নির্বাচিত স্বশাসিত সংস্থাসমূহের যে লাগামহীন দুর্নীতি, পৌর পরিষদের 16 কোটি টাকা তছরূপ, এগুলি জানেন আপনারা। এই বিষয়ে আমরা আগরতলা পুর নিগমের মাননীয় মেয়রের কাছে প্রদেশ কংগ্রেসের পক্ষ থেকে চিঠির মাধ্যমে আবেদন করেছিলাম, আমাদের একটা একটু সময় নির্ধারিত করে দেওয়ার জন্য, যাতে আমরা এই বিষয়গুলি নিয়ে ওনাকে অবহিত করতে পারি, আমাদের মতামত আমরা তুলে ধরতে পারি, ওনার যে বক্তব্য এটাও যাতে আমরা জানতে পারি। আজ কাল পরশু করতে করতে 5 মাস পরেও এতটাই ব্যস্ত ওনার সময় হয়নি। বাধ্য হয়ে আমরা তো চুপ করে থাকতে পারি না। আমরা নগর, আমাদের নিগমের কমিশনারের উদ্দেশ্যে আমরা চিঠি দিয়েছিলাম যে আজকে তারিখে আমরা 2 তারিখ, আজকে 2রা মার্চ, আমরা ওনার সাথে 12টা থেকে 1টার মধ্যে ওনার পছন্দসই সময়ে আমরা সাক্ষাৎ করতে চাই। উনি ওনার অফিস থেকে জানিয়েছেন উনি স্টেশনে নেই। ব্যাপারটা অস্বাভাবিক নয়। আমরা অনুরোধ করেছিলাম অফিসে যারা জানিয়েছে তাদেরকে যে উনি নেই, কোনো কার্যকারণে নাই থাকতে পারে, কিন্তু ওনার হয়ে ওনার যে কোনো অধস্তন আমাদের দাবি সনদটা অন্তত পক্ষে গ্রহণ করুক, যাতে ওনাকে কনভে করা যায়। কিন্তু আজ পর্যন্ত কোনো, এই 1 মিনিট আগে পর্যন্ত আমরা পৌর নিগমের পক্ষ থেকে কোনো রকম বক্তব্য জানতে পারিনি। স্বভাবতই আমাদের পূর্ব অভিজ্ঞতা বলে, সময় তারিখ নির্ধারিত করে দেওয়ার পর আমরা প্রদেশ কংগ্রেসের পক্ষ থেকে ডেপুটেশন দিতে গিয়ে আমরা এমনতর একটা অবস্থার সম্মুখীন হয়েছিলাম যে পুলিশের রণসাজ এতটাই ছিল যে এটা কোনো সীমান্তবর্তী শত্রু দেশের সীমান্তে একটা যুদ্ধ পরিস্থিতির ন্যায়। যে আমরা বরাবরই শান্তি এবং উন্নয়ন, এ দুটোই হচ্ছে কংগ্রেসের অন্যতম আদর্শ। এই যুদ্ধে বরাবরের ন্যায় আমেরিকা এবং ইসরায়েল যুদ্ধের শুরুতে এবং যুদ্ধ পর্ব যখন চলছে, সে সময় বলেছে, আমরা নির্দিষ্ট লক্ষ্যবস্তুতে আক্রমণ করছি। সেই নির্দিষ্ট লক্ষ্যবস্তু কি? নির্দিষ্ট লক্ষ্যবস্তু হচ্ছে ইরানের, নাকি তাদের কথায় বেআইনি পারমাণবিক অস্ত্র ভান্ডার। ইরানের বেআইনি পারমাণবিক অস্ত্র তৈরির কারখানা আর সামরিক ক্ষেত্র গুঁড়িয়ে দেওয়া, এটাই নাকি আক্রমণের লক্ষ্য। তাই আমি আমাদের দেশের সরকারের যারা এই রাজ্যের প্রতিনিধি, আমরা এখনো ধরে নিচ্ছি তাদের মধ্যে একটা বড় অংশ এখনো আছে মানবতা প্রেমী। Rajakhor Agulini simi Pranabni kokthum chini khorang. Tinini koktwma aswk jora twino teibo haste hayung tei hakotorni koktwma saimana bagwi choyawi naiwi tongdi chini khorang. আনন্দ আর ভালোবাসার দীপ্তিতে গড়া সমুজ্জ্বল পরমা, ঠিক তোমারই মতো। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি নিয়ে এসেছে ডায়মন্ড ফেস্টিভ্যাল। 1 ফেব্রুয়ারি থেকে 28শে ফেব্রুয়ারি পর্যন্ত ধামাকা অফার। হীরের গয়নার মজুরিতে 75% ছাড়, সাথে হীরের মূল্যে অতিরিক্ত 5% ছাড়। পুরনো সোনা ও হীরের গয়নায় পাচ্ছেন 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু। সোনা ও রূপোর গয়নার মজুরিতে 20% ছাড়। পরীক্ষিত গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়। প্রতি গয়নার ক্রয়ে রয়েছে নিশ্চিত উপহার। এই বিশেষ অফার চলবে রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারির প্রতিটি শাখায়। উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া, উদয়পুর এবং পোলো সেন্ট্রাল মল, আগরতলা। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, সবার সাদর আমন্ত্রণ। Saboni nwng Agartala? Saboni nwng Bisramganj? Saboni nwng Kanchanpur? O patimungno twino tungphlajak hasteni thwngkwrwng tongkhor. Phiyaba nangmani jorao rwjaknai phirokmung. Kok sanai holong, cherok hoknai hasteni hapung hathai. Chaiwi nai tongdi norok Chini Khorang. শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ বিবাহ উৎসব, 18ই নভেম্বর থেকে 31শে ডিসেম্বর 2025। 20% ছাড় সোনার গয়নার মজুরিতে, 65% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে। নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়। দ্বিপাক্ষিক লাকি ড্র, সিমলা, গোয়া ও জয়পুরের honeymoon package. Mega draw, থাইল্যান্ডে হানিমুন প্যাকেজ। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, সোনা ও হীরের গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম। পুরনো গয়নার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই, আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন। একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। শুভ বিবাহ উৎসব, 18ই নভেম্বর থেকে 31শে ডিসেম্বর 2025। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। Khulumkha jotono, bisi thango, bisi phaio, haikheno chini tongthokma tringbo phaio. Aboni bagwino chini Swarnakamol.